Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 10, kaji 11 kaw nna 18 du hkra rai nga ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga nngai. Sagu rem wa kaja gaw sagu ni a matu asak ap nawng ya ai. Sagu rem wa n re ai sagu ni hpe n madu ai nchyang wa chyawm gaw, jahkyawn sa wa ai hpe mu jang, sagu ni hpe kau da nna hprawng mat wa ai. Dai jahkyawn gaw sagu ni hpe hkan kajau rim nna, sagu ni hpe shabra kau nga ai. Dai wa gaw nchyang wa sha rai nga ai majaw, sagu ni a matu n tsang ai sha hprawng mat wa ai. Ngai gaw sagu rem wa kaja rai nga nngai. Wa gaw ngai hpe chye ai rai nna, ngai mung Wa hpe chye ai zawn, nye a sagu ni hpe mung ngai chye nngai. Nye a sagu ni mung ngai hpe chye ma ai. Sagu ni a matu nye a asak hpe ngai nawng kau ya nngai. Ndai ulawng hte n seng ai sagu kaga ni mung ngai naw lu ai. Dai sagu ni hpe mung ngai lam woi la ra nngai. Dai ni mung nye a nsen hpe madat na mara ai. Shaloi sagu hpung langai sha, sagu rem langai sha rai na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, sagu rem wa kaja a lam hpe anhte na lu ga ai. Sagu rem wa kaja rai nga ai Yesu gaw, sagu ni rai nga ai anhte hpe e chye nga ai, yu bau mada ai, makawp maga ai, lam woi madun ya ai wa re. Shi hpe kamsham ai ni anhte hpe galoi e mung kabai da na n rai. Sagu rem wa kaja Madu Yesu chyu sha, anhte hpe jet ai tengman ai kamhpa gring ai wa rai nga ai. Shi gaw si ai ni kaw nna bai hkrung rawt ai wa mung rai nga ai. Anhte Madu Yesu gaw lam madun ya ai hta shang n ga, anhte hpe manang tai ya nga ai re, anhte hte rau hkawm sa ai wa mung rai nga ai. Madu Yesu tsun ai, shi a sagu lawng kata hta n shang shi ai kaga sagu ni hpe mung shi madu nga ai. Dai sagu ni hpe mung shi yu mada ya ai. Shanhte ni mung ngai a ga madat nna, sagu hpung langai sha, sagu rem wa langai sha byin wa na rai nga ai. Ndai Chyum mungga hpe yu dat ai a marang e, Madu Karai Kasang gaw nawku hpung kata na hpung masha ni a matu sha n rai, mungkan masha ni yawng a matu kaja ai sagu rem wa nan rai nga ai. Shinggyim masha yawng hpe Karai Kasang hte Madu Yesu a tsawra myit hpe kamsham shangun mayu nga ai. Dai majaw, anhte yawng mung shi Madu a sasana magam hpe matut gun hpai na matu saw shaga hkrum nga ga ai re. Dai majaw, anhte yawng mung kaja ai Hkristan prat hte sakse hkam shakut sa wa nga ga law.